final amor bok tur zon na tur ang thleng chhota tuna hianin veng tha ti taila Mizoram chunga chuanin branch tha ni veng south le Bethlehem VENGTHLANG te anin machon don ani veng south lam hi tun raun on pal tlang tur heng game an khel nem khop maya chuti rualin BVT lam hi claiming game khatin anan ki hel claim deu jok chuti chung chuanin team pani te phu takin semi final an ronin pet kaya tuna hianin tin German lama lo fe chuak to jiru tate tin wala chon pui player tin John Akana FC tana khela season lem ta ate po first division a top scorer ni thei kha nia chung te sarania puite te Odisha FC player Nilai hanni boka tin an center forward Ramoi hi game alu ngal phot yang hun thau hala Ramoi goal try a mena la hal veo mai action kan mu hala la takani ha chu mar chu goal ma ta da soita angin team pani taking game khel ve ve thin khan nia tun game khel meka po hianin 4-3-3 formation ron mang ve ve a tu ding chang jok don moya gola daluta semielo sira Jirota la khaltang zela gola daluta va lom ve Ramzau hi mohan bagan tan lawin lan to thine gola Ramoi tawa mai ro chu in suwa Bethlehem nen derby ale bongkon an machon tum khan goal khat ve ven suwa goal ni chon la chuani goal chuwa tle mang reng khop mai team pani te goal ven an tha veng south lam valpuya chui man lo chui dona valpuya nia ni hi last match a goal ni khungina team hi chak pui thei nia valpuya goal a thon lut wang maya lom lu to ka chu BVT lam hi champion tura kan rin jing mi bongkon en khan quarter final an suwa mu nom khop maya game chang tak maya khanin ato pairo mena ti suala buanga gola thon luta an lain dang thei khop mai fall tat mai pa puya itha lang rum mai puitea leram zawa ten dinga mohan bagan ta lo in lan to le Odisha ta in lan mek puitea gola try te zoga me na ta na harsa lo khop mai thum anianga Bethlehem VENGTHLANG hi final lu shim achon kal san duai don ti na ani thungani sten zonga han te ringot po chuanin a level his aboro he changveo mai thon thau maram zawa gola try ya kha zat chule goal thabik goal boy big Bethlehem VENGTHLANG lo na thlen tu ni bok goal kan muwe Ramzawa mohan bakan ta na lo in lan to thina nia Indian under 16 te under 19 te 21 tan te palo in lan to thina nia a ball thiam zero lan tir lani khian ne taila du sakaki step over mang khen khi a bum nal khop maya papu elo buai boka goal shot kan huam me na engula khar fu dog lo boka ni goal tha taka ni kima buang nung lama arketan goal an thon lu le wang mai me na tan harsalave papu ya nung lama din pu pek tur ne ti talava din pu ya ro chan him sham mai Ramzawa tangin RKA goal shot kan muwa mai ra chu hlom lu tuk lo ha chu lama hen tun din mona team tana goal khung tam hi an left winger John a hian goal nga lam tar nung lam ding te hui an la pal tlang nei thei tlat lo body fight kan han tiang chi tamber al nei chun zoma Ramoya en le tiang Ramoya fall draw chu tum view mai ro chu da ki ma chi sual teu thin khop mai din puya dong te tangin shiat puya tangin valpuya tangin John mon sang tan laom lutunga chuak lave vele deu shada ing mazong tlem chuan han ti teang ti rama han BVT lam kha hlom view thunga an veng south lam an khan BVT lam northern zam vele ram
Ramzawa hun tra nei le Ramzawa goal try a inches lem te goal a lut lo hama uyom ve BVT team tan chuan endon le teng khi Ramzawa china goal khung tu khani moi zet me goal khung tu khani a papui te tan har sa to se din pui te inkar train ron shot chuaka valpuya lo ma chu thengem Shiata mingte bum phota Ramdina gola dalut Ramdina zel Ramdina penalty api lo ma match referee ham lo so fati dewni penalty Veng South lam hi tun round ron thleng tur hianin Vangtlang te Dorpui te Keitum te Darlong te Lungdai te Konpui Venglai te han ron hne to heta tang hianin goal som ni panga lai mai han khung tling thei ani Bethlehem Vengthlang lam hi tun round ron lu tur hianin Falcon Zanlon Ramthar Veng tin Bethlehem te Bongkon te an ron hne to heng hawa goal som ni pakhat an chua theia clean sheet tum nin nei to do sakalaya tale te noma John anen din pui te tan va hlom lo em pui te ten ding box sia am Veng South lam po pui te ho din pui te nen ding khong thani pa puya intervillage kan han teng chi te hi kan player no pang jok te an kal chhole zela turata na kong duom takan ti thei hial to mai thei Ramdina chui thok vang maya mun sang beng chuak thaviau mai te gola dalut selowa ram moi va thleng teu em nong te va chui chemi lova avir na sa de hlek thunga muan sang Valpuya Tota kan muang hianin Bethlehem Vengthlang lamin sikhat fine ma chuya kan goal din mun Bethlehem Vengthlang 1 Veng South 0 ni em kha ha an clear tu chun do ni 0 ta tangin ema Ramzawa goal try mar za hlom tok lo ni khorsa fatal an ni thunga tun game a hianin run comeback thengem Veng South lam ngenia Bethlehem Vengthlang in final an lut don tun tang rei lo teng hredon minute somni pangan khele dona minute somni panga first half an khel zo to minute somni panga dang puite team captain puite goal try sang wang khop mai ho hi chu ahul hliap lam kan ti roina thelo lam football hianin tun nai chu kan soita khan mi chia ne khop maya mun sang goal shot chen soma Veng South nam goal shot ani pupuma top khar na fu talo kima an soi hen teu ve khen taila mun sang beng chua kha bak ti turam chong lo ni tan po kimi ball kala khen taila goal shot John a train kan mo kimi ball kala khi kim khen na chuya goal khama per tlat mai din puya fall lo tlat mai lungoi lo khop mai shit ar kia endon le teng fall nge fall lo khi ar kia khi contact chu soft view ni na lang tai tang som ko chunga in draw chuanin extra time chutan lein he to chen penalty khania mai ro chu na chuan Bethlehem Vengthlang lam hi advantage nei thazong an ni sikhat fine man throi meka 0 ta le po kan ti theyanga engma soyom lem lawan top hi chuanin hutok lo deuh thin bok ani Ramliana gola dalu ta goal shiat puya atawa amai ro chu goal mo ta tawlova shiat puya apalian perni lo ma se atau tu atanga soita kangin German lama te po football zira local wang to khania Ramliana khen tai Ramliana ball ron dalu khi khen tai la gola tawa off target ta kal hlawani player te chuti ro chuan an ha ti hriata chuti chunga semi final thengai tiang ron khel thei hian fakom khop mai fitness a tha ti hriat Giruta
Central Way me football tournament a zone lama po hian phai lama football khel tur ni hi liam thale do na tiang player ton hriat nei tha phai lama khel kan tin chi te kan mu thei hi lomam viau mai off season line ni hi possession dang tan hoa hian in ramza wale puite an dinga tàu turin siam thế goal a po try thei thawa marcha men ading ve tat mai sia puite a goal a thon luta thel fo mai sui pe wang me na tan har salo khop mai kon fi final lut turin malaman pen seta veng south lam tlemian nu fual set thung ani ramoya auma mai ro din puya ni din puya ve din pu puite chui nem da viau maya tun tum hi lo ma ron dang emo puite a tholu thatong lova din puya buanga train zero ta din puya buanga la shet puya buanga tlang zela thotlang zo lova papuya ron ding man sia corner no chuak ani branson tel tamber chomania branza songa padi soita kangin an ron tela tamber chomania chutian zinga opui khop mai zero time puite outside foot din puya thonia alan chona zela ni ti kha thir tu lamten kan hriat tlan tan thau me tin lo khela zel tur ten din puya defense lo po thiam khomai atlan chaka goal shot kan muwa mai ro chu goal ma ta kan lo singa mi ni mek kani puite goal da lut wang maya marchu wal puya tau chuaka puite goal da lut le va sang thinem papuya tan te polo khel to ni ramdina gola thon luta mapuya lo kheng zau ramdina ne na bok bol leta ai kha chu offside chen tuk ta le din puya Richata abo pe ka fing thei theu din puya bok ani din puya leping aron la le center back in din puya trai ramoy gola dalu ta pa puya bok ani pa puya hi tangkai khop mai dang rol tha khop mai din puya tangin ta le a zero ta ball ni lo ke a khenga free kick alem lutuk enon le chin tiang ta le ball la phei tur khania khong pal de ne rang khop hriat pui po khel tha khop mai ta le a ta le buanga ta le gola thon lu ta mon sang va lo ol sam thi ne papuya ramdina gola try mai ra chu anom to lo buang an ron clear ve le nga le RK ania RK le shet puya RK goal shot kan mua ramzawa kan sei to thin goal chu tha takin first half ana khunga mai ro chu hun tha nei tum ni lai chu bo pel ta mena valpuya va vor thave tale tan talen buanga bi tani chan som tale gola try ya mon sang a be chok thal second chance som le hala ramdina amau ta da tat lo tale save thatakani enon le tengki talen velam sir train ball ki kat thakop mai buang hi aron chui thut maya mon sang a ben chu mai khangai ramdina valpuya vor lut vang maya
Peka Papuya gola tholuda mun traum mar cha kha chu muan sang tan lom lo muan sang te goal shot ania second ball nei khi man hmol lutuk lawa khel te po an tan chuna ngai to jong mai thaya kha chu free kick kani anor tu ni ka ta choi boka enon le chin tiang kim kim ball for kin hiya enon le taila anor ani mingte khan chu lo khop ma lo nor lo po ni se kha chu lo ma chuang lo ati the ni ya te kha tiếng thu tuồng nó xiêm đó nè free kick tia penalty box ball rất khan nhịp mê lên penalty box anh nhìn lâu khi anh nói lại thế kim mà ball thon luôn nia ball rất nhịp mê lên line vel chỉ khan nhìn là lăng tiền lần đàn chuan free kick Sweden hun tra tak draw chuan sui lu ten draw ni chuan in extra time khan ngi ngai do na Veng South tran tu de chu an phutup dup toina ri noma Bethlehem Vengthlang lampo kan ti tel thawang a goal don lo ti na hmuna pon awa le don ni ta le richa ta le wal pu ya handinga richa da goal try ya goal kan mua amara chu offside tlat mai te lo pong man ni na lang e session referee lo mua lo pharwa mai enon le chin teng khi Richard goal shot khi a thatok lo shim deu boka ball release chi tang khian en tai la kha chu offside lo wang ve ta tang lan dana chuan Richard ball chui chi khi entire 20s te khi offside an farkhania offside lo ni khi chu mai ro chu referee assistant referee lo phar to miau si chuan in chuti ro chan a mun le muna thutluk na siam ngai khani to thin sia shiat pui goal try ya sang ve Talia goal thon lu tha mar chu clear le din pui avan khel thate ren tun game zet chut khani khela zota final lut masaber kan muta khela mu na ma Bethlehem Vengthlang lamin sikhat final Veng South main final hanin pet kai ta ani hein khela in first half aram zawan Bethlehem Vengthlang ta na man chuina goal thatak mai ron chui lu ta goal dang lu bel zui talabin Bethlehem Vengthlang bronze te final kan mudon ta ni